Sheesh! Woo! Sheesh! Ei, tule ära! Kuhu ta läheb? Ei, kuhu sa lähed? Ei, mitte puu otsa! Nice! Ei! Ei! Raiski. Vasta ei tee sulle. No täna on kaua, jee. Niin lõpetab. Täna me ei tee kaua, jah. Ongi, seal katuse peal. Laseb neid. Jaa, näete, katuse peal. Ma mingi kuul lendas nii alt läbi. Oi, ta sai otse silma! Ta sai otse silma lihtsalt! Vaadka hea, kuradi. Ta sai otse silma! Seal jookseb. Ja siis läheb pea sessi, et kus ta nüüd sulle esiots on ja mis iganes, siis ta ikkagi läheb lolliks. Ja. Kaotas drooni ära, nalja teed? Tadaa! Kuradi drooni! Fuck, raisk! Kuradi, ma astusin mingis auku, raisk! Kuradi jalgis, tagur pidi, raisk! Fuck, raisk! Kuradi! Jesus Christ! Fuck, ma! Valdi peal ka ei usku keegi! Putka! Ta siis perses, näe! On siis Tallinn ära. See on nii kaua subat, on nii istunud, et ta jalad ei hoia ja on püstinud. Ei, no see on potaste iga, vaata, kui sa astud enda aukud äärte vastu, vaata, siis nagu ei toeta, vaata, jalg. Oi, putka! Sea sitrais! Kuidi! See vä? Ma kukkis kõik jala peale, raisk, kõik mõõdu lint, raisk. Näe, mul on siin vaale paika pandud, 30 sentimeetrit, kurat, näete? Täits perses, raisk. Fuck, raisk. Miks see sul siin on, vä? Noo, paju. Siis arvati jõuluvana, mis siin mõõdu lintiga tehakse. Jõuluvana ma joon ju keegi supsi ja veel igapäeva lõpus mõõda. Ma teen see. Oi! Mida vittu? Ma olen läinud vist. Ma vist olen läinud. Mul on kael viltu. Mul on kael rohkem viltu kui äraväänatud varesel. Polaarsed nagu. Morki. Ta mis päev täna? Ei, täna ei ole orienteerumist siin. Jaapäev. Muidu mõtlesin, et äkki on orienteerumine või midagi siin, aga täna on ju tavaline päev. Mingi püha päev. No, ilusin püha päev. Erinevalt teised ei tee fucking subatoni, et nad tervaan kodus innuvad. No ei võt niimoodi väljad, tegime. Täiesti perses klook lihtsalt. Unbanned. Või tähendab banned? Unbanned. Fuck, eski. Jälle mõnitab. Kes siin praegu mõnitas? Ole hea, ütle. Kes see esimesena mõnitas? Erinevalt. Mõnest. Mõned käivad ka väljas. Lõikasin juhu, kas on näha? Mida? Siit läbi ei saagi. Ma usin siin äkki ole midagi decentit. Nope.
off torrent! No virvel, loll hobune, no! No täitsa, ma uninstallin selle mängu. No täitsa fucking, no nii loll movement on sel hobusel. See hobune on nagu totaalne fucking 5 IQ nagu. Sa lihtsalt vajutad natukene liigu temaga ja ta mingi läheb mingi 1000 meetrit edasi ja siis ta ei pööra ennast ka. Oi, blää, see fucking hobune, kui ma saaks uninstallida. Nagu seda hobust ei oleks siin mängus ausalt. Oi, blää, see hobune oleks nii uninstallitud siit mängust. Mingi jääb äkki nagu. No mina ei tea, mis kuradi kartul või riis mõlemad, okei. Okay. Mis kuradi küsimus see on? Mida sitta, smart? Küsi midagi lihtsamat. Kartul ja riis mõlemad, okei, okay. Mida see tähendab peaks? See riis on väga hea, kartul on ka hea, no. On parem sulle. Ütleme niimoodi, et 31% valiks kartul ja 48,2% valiks riis. Tema on nii stalli, ma ei viitsi. Electro, I will survive.